Pah tu hok ye kene, hendaklah kamu banyak lafaz hauqalah. Mano lafaz hauqalah? La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Banyak mano tak ado apo. Kerano lafaz ni lafaz bendahara syurgo, tepak sipene pahalo. Lafaz ni. Pah lafaz ni mati amale. Hok duk beraso ning aku buleh buak, go ning jaso ku, ning sabik ku. Bak kito la haula wala, yo mutuh bih. Sebab kito ngaku kaloh, seolah ku akak tange. Aku jong Tuhe denga mu. Aku buleh tingga bendo maksiat denga sebab mu tulung. Aku buleh buak bendo baik, duk mari ngaji, buleh tudung aurat, buleh baco Quran, buleh zikir, buleh berdoa denga sebab mu tulung. Aku tak ado reng, tak ado tenago. Sabit la haula wala ni, lafaz kito ngaku haloh. Pah kito duo ni yo, gapo? Ha, tak ado apo, buleh baco sokmo, dale jame so tak leh. Tak ado apo dale jame deh. Ha, tak ado apo, tak ado apo dale jame tak leh so tu yo. Pah tu tak ado apo naik mutu, gapo naik dokong, gapo naik diye, gapo naik bukik. Ha, tak ado apo belako asal rajin sungguh yo deh. Ha, nekeh naik male mak male tak leh lah tu tu. Ha, jugo tu pun. Oh, tu yo keno doa pulok, yo ado baik yo pulok. Doa nok beri tu. Oh, tu ni wak tak kari, awak tak beranok. Tak be mak tak ingak ko deh. Ni adik-adik kalu pondok pedale belako lah ni, yak Tuhe buko ke dio. Tengok nak minggu mari. Nok deh pun minggu bile molek. Deh dok pah rayo ni, cik wi molek weh. Deh mari lagu ni keno ke saleh sokmo doh. Ha, dok saye ko kelapo, tinggal lah sebeta seje lebih. Tubik tanggo rumoh dio, man kharaja min baitihi. Deh, bekah tok nek be mak kito turun rumoh dio keno mari nok utlubul ilma, nok ngaji kelingo atau nadah kitab. Deh, illa sahhalallahu lahu tariqa ilal jannah. Tuhe wi mudoh gi ko jale syurgo. Tak payoh sikit habuk doh. Ha ni ngaji bedeng. Panda tak panda belum tentu beheng. Turun tanggo niat nak mari ngaji, tak ado apo doh. Kijo besa rumoh tanggo mano tingga uleh. Mari kerano hok ni hok Tuhe besa lagi. Pah tu, illa sahhalallahu lahu tariqa ilal jannah. Tuhe wi mudoh kito nok gi ko jale syurgo, tak jadi payoh. Jale payoh ni susoh gak weh, tengok duo tepak di Telok Ndai ni. Hok ni keras betul gak, raso juak gak kali hok nu mari dek-dek kito sipen lagi, hok belake mari pulo doh. Allah. Tu jale payoh tu lah. Raso serabut doh padahal buke tengoh je. Ha, tu nok royak. Kade-kade nok belago pakak-pakak masuk, nok gi pah dulu. Tapi nok bubuk gi kok dulu kok syurgo ni, ha. Ni pakak bubuk nok gi dulu ke dio doh ni. Selalu doh Nabi kato tak payoh nok gi kok jale syurgo. Panda tak panda tu tak caro doh. Ha, sabit tu Tuhe buko mato hati buleh mari tu, ingak tulung nge dio tu la haula wala lah. Ha, buleh tingga bendo maksiat dulu lah. Ha, ngamuk siak go, ngupak ngacung tu make ni, po kace po nasi doh. Lo ning tu go, Tuhe tahu tok si nok semuk pak takut raso peluh doh. Apo tu? Tuhe tulung kito wi napok takut. Ingak duk dio sene lalu doh. Hai, payoh jugo tu deh. Dan kito tak ngaji golek nok beraso kito.